Nemonin rahina Buda Umanis wuku Tambir tanggal 18 Séptémber 2019, kamargiang upacara nyineb, sané pinaka édan karya mamungkah ngentek linggih, padudusan agung tawur balik sumpah, lan segara kertih ring Pura Dang Kahyangan Petitenget Kerobokan Badung. Upacara panyineb puniki pinaka pamuput ri sajeroning pamargin karya sané sampun kamargiang salami asasih. Dudonan upacara nyineb ring Pura Dang Kahyangan Petitenget kakawitin antuk ngamargiang pamendakan, ngaturang prani miwah ngremek. Upacara puniki kasarengin olih krama pangempon pura saking 50 banjar sajebag Désa Adat Kerobokan. Manut Bendésa Adat Kerobokan Anak Agung Putu Sutarja, upacara nyineb pinaka baga panguntat ring sajeroning pamargin karya mamungkah, ngentek linggih, padudusan agung, tawur balik sumpah, lan segara kertih ring Pura Dang Kahyangan Petitenget. Puncak karya sampun kamargiang ring rahina Buda wuku Mrakih tanggal 11 Séptémber 2019 sané lintang. Pamidabdab pamargin karya puniki sasampun makudang plinggih miwah wangunan ring Pura Dang Kahyangan Petitenget puput kabecikang rumasuk ring genah parkir pura sané sampun kakawitin daweg warsa 2016. Ring galah punika, anggannyané taler ngaturang panyuksmaning manah majeng samian angga sané sampun nyarengin pamargin karya puniki sida mamargi antar. Nyineb Ida Betara kasami, rikalané sampun puput pangilihan dresta sané mamargi niki ring Pura Dang Kahyangan Petitenget, mangka prasana makasami jaga pacang budal. Niki maka cihna sampun Ida luur ring sajeroning kawéntenan saking awit patitan ngantos ring rahina sané mangkin sampun pinaka puput indik kawéntenan mula pali indik karya mamungkah ngentek linggih, padudusan agung, lan semua makasami ring kawéntenan jero mangku, raris prawartaka, krama désa, makasami, taler ring angga média makasami, riantukan sampun saking awit ngantos mangkin, iring titiang ayah ring Pura Petitenget dumugi busan karya puniki prasida jagat saha sadagingnyané dirgahayu makasami. Duaning rangkaian karya sampun margi saking awit, sané lantur, purmaning sampun margi sakadi punapi sareng sami. Dibi sampun mapasaran ring pasar, rauh ring daerah Balai Agung ampun. Nah, mangkin rahina puniki wantah panyineban. Wénten pamargi akéh. Taler sané kawastanin pangremek pun margi saking jam 6 semeng wau. Ida Betara tedun ring jaga, aturan pamendak, aturan pasamuan, harus Upacara nyineb ring Pura Dang Kahyangan Petitenget puniki kapuput olih Ida Pedanda Gedé Sari Arimbawa saking Griya Tegal Sari, Denpasar. Dudonan karya raris kalanturang antuk ngamargiang upacara nyegara gunung ring tanggal 23 Séptémber, raris kalanturang antuk ngamargiang upacara bulan pitung dina karya ring tanggal 23 Oktober 2019 sané jagi rauh. Eka Yana, Bali TV.